Иҩнаргалоит зегь реиҳа иԥшӡоу абираҟ, аԥсуа бираҟ, ркуп ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа изгаша аушьҭымҭацәа. Ихыркәшоуп раԥхьатәи ашьаҿа, аушьҭымҭацәа рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихьеит рԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа. Сынтәа ашколқәа ирылгеит 1855-ҩык аҿар. Абжьаратә ҵараиурҭақәа ибзиаӡаны ирылгаз реихьӡарақәа ҳрықәгәырӷьо, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лаша ҳанақәныҳәо мшуп. Ҩашьарада, иахьа ҳала иабо алҵшәа бзиа зыбзоуроу, азанааҭқәа ирыԥхьагылоу, аҳәынҭқар инапынҵа назыгӡо арҵаҩцәа шәоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, шәани шәаби рзы мацара акәымкәа, ҳажәлар рҵеира шәаԥсахааит. Ари ашықәс азы ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит 60-ҩык, урҭ рахьтә иалкаахеит хҩык хьтәы медалла иалгаз: Анна Аҩӡыԥҳа, Нала Бжьаниаԥҳа, Алиса Быҭәԥҳа. Абарҭ роуп рдыррақәа рзы ахьы иаԥсахаз. Дара рыхҩык школк ауп изылгаз, Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол. Ареспубликатә бал иаҭааз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хьтәы медалла иалгаз рнапаҿы ириҭеит аԥаратә ҳамҭа зыршаҳаҭуа асертификатқәа. 11 шықәса раахыс шәара шәызнысыз амҩа, хымԥада, изыбзоуроу ҳарҵаҩцәа роуп. Иахьатәи амш схы иархәаны, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳарҵаҩцәа рџьабаазы, дара рҟазаразы, иахьатәи ҳҳәынҭқарра аихьӡарақәа, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш зџьабаа ду алоу шәара шәоуп. Шәҿаԥхьа схырхәоит, ҭабуп ҳәагьы шәасҳәоит. Ҷыдала срыдныҳәаларц сҭахуп сынтәа хҩык аушьҭымҭацәа ахьтәы медалла иалзыргаз Аҟәатәи абжьаратәи ашьхарыуаа рышкол аколлектив ахаҭарнакцәа. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, шәара шәеихьӡарақәа Аԥсынразы гәадуроуп. Сара агәра згоит, шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа, аиааира дуқәа ҿыц шәызрызнеиуа. Шәара абаҩхатәра змоу, иазыҟаҵоу, аԥсадгьыл бзиа избо шәакәны шәыҟоуп. Иалахәу зегьы. Иахьа ҳара иҳауеит 11 шықәса инеиԥынкыланы аус здаҳулоз алҵшәа. Уи ҳара ҳзы гәырӷьара дууп. Зегь раԥхьа инаргыланы, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, рҿаԥхьа ҳхырхәоит аџьабаа ду ҳадызбалаз, ҳааигәара иҟаз ҳарҵаҩцәа. Аԥсны аҭоурых аҟынтә ишаадыруа еиԥш, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы, еиуеиԥшым абиԥарақәа ашьа азкарҭәон ҳхақәиҭра, ҳбызшәа, ҳаԥсадгьыл. Иахьа ҳара ҳанхоит ҳаиҳабацәа рыбла ҿыц еиԥш еиқәырханы, ихьчаны иаҳзааргаз, зхы иақәиҭу, ихьԥшыму аҳәынҭқарраҿы. Аха аҳәынҭқарра аиқәырхара, уи аҿиара, аихаҳара знапы иану ҳара, иахьа изызҳауа аҿар ҳауп. Шәҳарԥхашьом ари аус ԥшьа аҟны, агәра шәҳаргоит! Аушьҭымҭацәа, рҭаацәа, рырҵаҩцәа, рхәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирыхәаԥшуан, ирызхаҵомызт 11 шықәса инҭакәкәа ишцаз, ихарҵон урҭ ирыдырбалаз аџьабаа шыбжьамӡуа. Аушьҭымҭацәа зегьы асценахь иааԥхьаны рнапаҿы идыркуан рҵара ибзиаӡан ишалгаз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Аушьҭымҭацәа республикатә хәылԥазы иацҵауа анаҩс ииасит 2002 шықәса инаркны 2006 шықәсанӡа ахьтәи араӡны медалқәа рыла зҵара хзыркәшоз аушьҭымҭацәа, ҳаамҭазы ҳтәыла еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы аус зуа амедалистцәа амедальқәа ранашьара ацеремониа ашҟа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳара ҳколлегацәагьы Аруна Чагәааԥҳаи Арифа Қаԥҳаи. Аушьҭымҭацәа амедальқәа рырҭон Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аушьҭымҭацәа ианаамҭаз измауз амедалқәа ранашьара аидеиа аԥшьган Аԥсны аҵара министрра аҟынтәи. Ашықәсқәа хәҭа-хәҭала еихшаны, абар шьҭа аҵыхәтәантәи ԥшьышықәса ирылагӡаны амедалистцәа амедальқәа рнапаҿы ирырҭоит. Сара иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Аибашьра ашьҭахьтәи ихьанҭоу ашықәсқәа раан даараӡа аҭагылазаашьа аԥсҭазаара иануадаҩыз, аџьабаа ду ҳадызбалаз, уалафахәыда аус зуаз ҳарҵаҩцәа дуқәа, ҳара ҳарҵаҩцәа иҳарҭаз, ауаҩы изы, аԥсуа изы, сара сгәаанагарала зегь реиҳа ихадоу адырра, аԥсуареи аламыси закәу. Шәара шәыбзоурала ҳара ҳуаахеит. Ареспубликатә бал хыркәшауа еизаз зегьы аконцерттә программа рзеиҿкаан, дара рзы ишәаҳәеит-икәашеит аҭыԥантәи аколлективқәа. Иқәгьежьааит убасгьы Ҭыҩаа рҭаацәара, аби аԥҳаи еицыкәашеит, иӡӷаб сынтәа ашкол далгеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Гәыгәыца Иордан-иԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.